bayethe emakhosini, bayethe ingane zethongo. Guluba Balo nto zakuthi baku Spiritual Knowledge 333. Leyo i-group yami ka-Facebook ungayikhangela nawe. Mhlawumbe khona izinto ezinokusiza phaa uyawuthi uzifumane into zobawo bayethe emakhosini. Into zokubawo ningakhohlwa ukuthi subscribe nokucofa i-button i-bell, nicofa like into zobawo please makusetyenziswa nini. Okay bantu bakuthi bendizoveza nje itopic kodwa bekhe ndayiveza kakhulu lena yokuthi kusondele isikhathi apho khona ngoku kusondele aba bantu bebekade befihliwe ukuthi bavele kwi-public, but izizathu zokuthi aba bantu bebekade befihliwe ezibanibona ukuthi kuseninzi i-chaos eyenzekayo, baseninzi abantu abasafuna izikhundla, basafuna uba kwi-spotlight, chaos nje. Abanye bafuna ufumaniseka ukuthiwa batshintshe izinto bathini, uyayibo. So akahlaleki kakuhle izinto, so that's why kukhona abantu abasafihliweyo. Aba bantu bazovela ngabantu uyawufumanisa ukuthi zii-leaders zangomso, zii-healers zangomso, but ngabantu ababathunyelwa yimvelo, uyabona into zakuthi. Ngabantu abayosebenza kakhulu ngemvelo, uyayibona into zobawo. Ezibasikulo nyaka we-9 ezibanibona ukuthi ezinye izinto ziyanyamalala, nibona ukuthi imvelo iyazilwa, ezinye izinto bezikade zikhona zisenziwa, but niyabona ukuthi ngoku ziyanyamalala, and nibona ukuthi nabanye abantu babuyela bayaziqonda ukuthi bangobani zonke ezaa zinto. But aba bantu kuzawumela kubo ukuthi ngoku bafayithele into yokuthi bakhona ukubhalansisa amandla wabo obumnyama namandla ntoni okukhanya, which is laa nto kuthiwa yi-yin and yang. Yeah, so kuzawufuneka aba bantu bakhona ukubhalansisa la mandla wabo ngendlela. But ezo nto kade ngaziveza phaa edruphini. If ungangena phaa edruphini izayibona ndizithethile ezi zinto ezi, but ngoku sendifuna nje ukukhanyisela ndivezele nabanye abantu abangekho phaa edruphini ngaba bantu, because eli xesha lifikile into zakuthi ngabantu aba bazosebenza kakhulu ngokwe-elementi, ngabantu bazosebenza kakhulu ngemvelo nto zobawo. Ezi leaders ezintsha ziyeza ezibasiza i-shift izasithumela ku-new earth, kulapho khona kuzawuvela naba bantu ke ngoku bantu bakuthi. Aba bantu kahle zibabe nditshilo ndathi zi-Gen Z. Aba bantu ngabantu abazalwe ngo-1997 uyotsho ngo-2013, yabo. Lelo group leyo ke into zobawo. Hayi ukuthi ezinye ii-healers ezi bezikade zikhona zizawunyamalala. Ii-healers eziqondile azizoya ndawo, zizawuhlala zisebenze, ziqhubekeke zisebenze nomsebenzi wazo. But abantu abazonyamalala nto zakuthi akuzophela ngaba bantu nifumaniseka ukuthi bendibakhonze kakhulu, banidonsa ngezilwane, abanye abanayo noba nayo le nto le bazi-fake. Ngabantu abo nizawubabona eziba umzekelo nibona koFacebook, abanye babo i-spiritual teachers ezinye ziyanyamalala. Is it because bakhutshwa yimvelo, yabo? And niyibona niye-system yonke into eyenzekayo apha elizweni, yayibona ii-system ziyakolapsa nje kwi-chaos nje. Is it because isikhathi sokuthi ngokuphakanyiswe ezi new leaders, new healers, konke nje bantu bakuthi, ngiyayibona laa nto leya. So lelo xesha ke elo lokuthi aba bantu beze nto zobawo bazawuhamba bahambe bavele, ngiyayibona laa nto leya. But abantu aba ii-guide zabo bezibaxelela ukuthi bangangxami ngoziveza kwi-public. Ii-guide zabo bezinesizathu zokwenza laa nto, ngokuthi aba bantu bangangxami ngoziveza kwi-public, because kusekuninzi ngoku kusenziwa ezi AI ezibananikhazile naphaa ukuthi ezi AI zisebenza ngantoni, nge-conscious. Uyayibona laa nto leya. That's why i-reptilians ine-fake light phezulu, ezibananikhazile naphaa ukuthi la fake light kulapho khona kutretshwa khona ii-souls zabantu, because ezi beings ezi zisebenzisana nantoni system, bayaziwa abona abantu abafunwayo. Anditsho laa nto ye-AI kufunwa phaya, like abantu kahle bayaziwa. That's why kukho la fake apho khona uzawuthi ngandiyichazile kwi-story sakhona ukuthi kwenzeka ntoni, ikhona phaa edruphini kwenzeka ntoni. So into abayifunayo yi-mind yakho, because they know ukuthi i-mind spiritual. That's why nabathakathi bekhona ukuthi i-mind yakho bayithini, bayithwebule.
because imind yakho itheni i-spiritual. So izinto abazidingayo mind yakho ne-soul yakho for ezi AI. No wonder ke kuye kwathiwa kwabanye bethu ukuthi singangxami ngokuthi siziveze public, silinde isikhathi apho khona sizawuhamba sifike sitshele ukuthi ngoku lixesha lokuthi ngoku ungaphumela, ngoku uvele, ngoku uyayibona laa nto le. That's why ke even ezinye izinto phaya edrophini yam khange ndifune ukuthi idrop yam be-public, ndazihide ezinye izinto. Is it because ndayazi ukuthi ixesha lalaa nto if bendiyibeke public bebebaningi abantu abazodontseka bafune usondela, bafune ukundilaa nto, yabo, ndipublishe and ibe ke loo nto leyo ingekavumeleki. Elaa hlobo ndenza ngalo ihlobo eli-right. So nto zobawo ngabantu abanjalo awo, ngabantu abazotshintsha i-vibration kaplanet Earth, bazosebenzisana no-Mother Nature kwiinto ezininzi. Nina abantu badala nizabona mani utshintsho lihambe lenzeke. Kodwa ke eziba bendikuvezile okuningi, ndachaza ukuthi abantu basendleleni bazawuvela, abanye bakhona, abanye sebesebenza, but mhlawumbi andibazi, yebo, laa nto asazani. Kodwa sike sihambe sigilane ngezifuba, sazane, nto zobawo. So ngabantu abanjalo abo, but abanye babo bandichaza abekho lapha eSouth Africa qha manto zakuthi. Le nto lena i-worldwide, abekho lapha eSouth Africa qha, ningacabangi lapha eSouth Africa qha, no, i-worldwide le nto lena. So aba bantu bakwiindawo ngeendawo, hayi only apha eSouth Africa qha, yebo. So no wonder ke i-system ibisenza ngeli hlobo esebenza ngayo, niyibone ukuthi isebenza i-overnight, ayilali, thuba lezinye izinto nezinto abazenzayo abazifunayo. Is it because bayi-understand ukuthi kukho abantu, yabo? So ngabo bantu baza notshintsho oluninzi kakhulu, nto zobawo, and bazoveza nezinye izinto. Yabona akuzoba lula ukuthi ba-understandeke njengami. Bomzekelo, zinintsi ii-healers ezifumaniseke ziye zanalaa nto zinintsi ii-healers eyofumaniseka ukuthi zafumaniseka ukuthi ezinye zazo zinjongela phantsi, ezinye zazo zicabanga ukuthi into endizithethayo azikho, until ezinye zee-healers zazibona izinto endizithethayo zisenzeka. Babona abanye abantu kwizinto endandizithethile ukuthi nazi zisenzeka. Ezinye bezindifowunela, ezinye zindibamba kooWhatsApp zichaza ukuthi heyi, hayi, andifuni uxoka, uqala kwakho ndandikudelela like bethetha izinto ngekwezinto, nto zobawo. So baninzi ozakwethu, abantakwethu abalandelayo abazovela, abanjengam, nto zobawo. Hayi ukuthi ndim ndodwa, no, bakhona. Uyayibona laa nto as uba ndihlala ndisitsho phaa edrophini ukuthi abantu bakhona, nto zobawo. As uyabona sizawungena 2026, which is ngu-year 1, which is nguye apho khona kuzawube kurula kakhulu emasithuleni. Leli xesha kanye lala makhosi emvelo esaa sikhathi, which is lapho kuzawube kuhle khona, kuzawube ehle wona la makhehla ngokwawo. Uyayibona laa nto leya, azabe ehle ngokwawo la makhehla, nto zobawo. Then as uba ke ngoku-2027, which is nguyear 2, uyayibona laa nto leya. So zizinto ezo, but 2027 ndinazo izibonakaliso endizisherileyo, kodwa ke ndizahamba ndizicacise kakuhle. Bona ngoku eziba ndinayo nedrophu, yoma ndinayo ne-channel, zihamba ndihambe ngoku izinto ndizichaze kakuhle ngoku. Bandihamba ndihambe ndizicacise kakuhle ngo-2026 esasibonakaliso nandishere ngo-2023. Ngiyayibona laa nto leya sika-2027. Nezinye izinto ke ndizahamba ndihambe ndizichaze kakuhle, kodwa ke besendichaza oko ndithi bayethi kuni nonke bantwana bamathongo.